Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы амобилтә еилахәыра Аҟәафон иаанартит 16-тәи амаҵзура аҭыԥ. Уажәшьҭарнахыс араҟа инхо ауааԥсыра рыдагьы Аԥсны иаҭаауа асасцәа хара имцакәа ироуеит алшара Аҟәафон ирыднагало еиуеиԥшым иманшәалоу амаҵзурақәа рхы рархәара. Аҟәафон амаҵзура ацентр аартразы аҭыԥ машәыршақә иалрымхит. Ҳәарада, Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы амаҵзура аҭыԥ аҟазаара даараӡа иманшәалахоит хыԥхьаӡара рацәала ҳтәыла иаҭаауа асасцәа рзы. Араҟа абонентцәа ирымоуп алшара еиуеиԥшым амаҵзурақәа рзы ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭак аиура. Уи адагьы, абонентцәа рҭелқәа антәалак, афымцалашара иаҿакны реиҭашьақәыргыларазы иманшәалоу аҭагылазаашьақәа аԥҵоуп. Насгьы араҟа ауааԥсыра хәыда-ԥсада Wi-Fi рхы иадырхәар рылшоит. Араҟа ҳабла Цандрыԥшь иҟан уаанӡагьы, 2014 шықәса рзы иаартын амаҵзура аҭыԥ, аха ҳаиҳабыра ишазырыӡбаз ала, иахәҭаны ирыԥхьаӡеит иаартырц иаҳа иҭбаау, илашоу, иаҳа иманшәалоу амаҵзура аҭыԥ. Абас еиԥш алшара ахьыҟалаз азыҳәан даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп ҳхадара. Иара убас даараӡа иҭабуп, шықәсы рацәала иҳацу, даара бзиа иаҳбо, пату зқәаҳҵо, ҳашәа, ҳажәа, ҳусқәа зегь зызку, даара ҳаҭыр зқәу ҳабонентцәа, иҭабуп даараӡа ҳагәра ахьыжәго, шәахьҳацу. Амаҵзура аҭыԥ аартра ацеремониа мҩаԥысит Аҟәафон иреиӷьу атрадициақәа рыла, бзиала шәаабеит ҳәа еизаз зегьы ираҳәаны, иԥҟан ацаха ҟаԥшь. Асасцәа рзыҳәан ирхиан аныҳәатә стол, имҩаԥган алотереиа. Алахәцәа зегьы Аҟәафон ахьӡала ирызшан аҳамҭақәа. Ари амаҵзура аҭыԥ аҿы иара убас иаартуп Аҟәафон аус ацызуа Colors of Nation акреативтә гәыԥ иаԥнаҵаз аинформациатә туристтә центр. Ари ацентр аҿы Аԥсны иаҭаауа асасцәа ирымоуп алшара, хәыда-ԥсада Аԥсны иазку ихаҭәаау аинформациеи Аԥсны ақалақьқәа зегьы рыхсаалеи риура. Амаҵзура аҭыԥ аҿы иара убас иҟоуп алшара иоригиналтәу асувенирқәа раахәара, насгьы Аԥсны асахьаҭыхыҩцәеи афотоҭыхыҩцәеи русумҭақәа зну агәаларшәага шәҟәқәа рышьҭра. Амаҵзура аҭыԥ аҿы аус зуа ракәзар, урҭ зпрофессионалтә ҩаӡара ҳараку, зус гәыкала иазнеиуа усзуҩцәоуп. Ара аҭыԥ маншәалоуп, зегь рыла еиҿкаауп, иаразнак аԥара ҭалоит ирласны, уи адагьы аӡӷабцәа иманшәаланы аус руеит, еиҿкаауп, рус рдыруеит, иузымдыруа зегьы узеиҭарҳәоит. Аҟәафон амаҵзура аҭыԥ ҿыц зламаншәалоу рацәоуп. Иара азааигәара иаартуп Аԥсны аҵәахырҭатә банк аҟәша. Араҟа Аԥсны ауааԥсыреи асасцәеи ирылшоит аԥара аԥсахреи аиагареи уҳәа еиуеиԥшым амаҵзурақәа риура. Уи даараӡа иманшәалоуп, еиҳарак аҳәаа иахьазааигәоу азыҳәан. Амобилтә еимадара Аҟәафон есқьынгьы рабонентцәа ирызхәыцуеит. Ирзаԥнаҵоит иманшәалоу амобилтә ҳа ахархәаразы аҭагылазаашьақәа, ажәакала, иалшо зегь ҟанаҵоит урҭ рыԥсҭазаара маҷк иадамхаргьы арманшәаларазы. Нала Қаиԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.